kupur bai lam sawo yak kawiti pramata phainai जों था kupur bai lam sawo han sa long lep han sa long lep em sa long lep em sa long lep ba graki BJP ni yakare Tripura mutho phaimani Ajang mak nilo la. Lari lo. Anin votar khena pas votar. Ni simen phain ta. Dangai. Regri lo. Tripura mutho phaimani he kisa bohai kotor bo yang kasaya bo kisa hamna hinoi ang phaimani ta. Ini phayu. Anu kheta bo wan sobi phai kya. Ta mo wan sobi phai mane. Ang phaiman hingke tongkha brok bai prai 3 bosor ro tongkhana hingke ani nukhung ro brok kisa salomor hamthai ata hingke ba ang kathajak laya yang butonglaya ni khaka khata aipa ne ang Tripura mutho pa thang siwan nei phai kata Ni na bo family ro. mak ta bangke ani buri bek kuning ta ta bo Nin bung kheta mo. robia koloi Para kha. koloi tibak lai Aboni yagulo hai na hai sini oro nograi mo tomung sok paijak sini khasuksa rojomatia bono bahaino sini mungtai asuk thai apar. Aboni yagulo sini bising sok